Hih rapture tawh kisai, hong pai kik ding tawh kisai. Pu ta bang a kit a ci kit sai ciang a. Tua ciang a Jesu in zong kammal khat mahmah zong zang a zat lo. Hih rapture tuat un la, ka pai kong pai hun ding na tuat den un. Hong ci ngei lo limlim e. Ei pen na long pauh ding dan a rapture pen tuattuat, hong pai hun ding a tuattuat ding a hong kimeima thei hi lo na, ei pen tatana piu ding hong kimeima. It ding, maisak ding, cihna tampi tak hong pia. Hi lo na, ei pen tua lamah tai lo na, ei gupna ngah ta, ei kim le pam ngah ta ci le, Jesu pen paisak baih nuam luai. Paisak pahpah nuam e, ei ut thu tawh, ei deihna tawh. Mah, pai Jesu pai pai ding ut a le pai, tampi tak mission i sep ding kisam. Tatana i piu ziahziah ding. Leitung bup a kizel a, mate. Gupkhiatna i gen ding. Tua rapture ngah kei a, i tuattuat kei bel, kei bel mansa het lo a. Siapi teng hi zaw lai na maw. Ken khel nang maisak hen na. Tua ciang a, Pasian, hih rapture theihkholhna khong pen Pasian mun i lakna e maw. Pasian bekin thei. Pa bekin thei ka ci ciang a, Jesu in thei lo i cihna i tuan lo. Hih lai a dotna om pen bel, Pa bekin thei hi a cih pen bel, amah mihing lam pana, amah Jesu za za Pasian, mihing lam pana za za, mihing lam pana a genna in a, Pa bekin a thei hi. Ci ciang, ci nop ta cha, Trinity ah pai lut ding leuleu ve. Tua le Pa pen sang pen maw le, ci lai mate, Jesu nong nan thei lo. Ai lai a gen nop pen, mihing hihna lam pana, mate, thei hi. Tua a gen nopna hi na. Ci nopna zaw hi na. En pen Pasian mun va luah e. Pasian za va luah, Pasian za va luah le Pasian i thu, disobedient na khan mu om lo tawh kibang e ve. I rapture vai tawh pen pen kibang gen ngam hi na. Hong pai kei inteh i ci lo. Pai ding hi, hong pai ding hi. Ai nang le kei lamet hun hong pai lo. Gen ngam. Ei le kei i lamet hun, i upmawh hun hong pai ding hi leh. Rapture hong pai hun ding hong gen khol ahi a leh, mi tampi tak pen hong pai kuan ni ma piangthak nuam ding. Piangthak ding. Ei sung zuan ding. Tua ma sung teng bel a ut tan a nuamsa thei ven maw. Tua ciang hih kong gen khol, hih dan khua hihna kong pawlkhatte upna dip kua sak e maw. Hih pawlkhatte palangsak ci ni. Ei ka pa takpi tam mah maw. Ci dan khat a. A pa takpi ding nong an zong a lo ve ciang. Ahi ni 23 ni a ci uh pen. Kan khat tak kei zong khat tam maw ci dan khat. Palang nopna maw, panic. Lungsim palang nop theihna vuan. A gen nopna. Ei upmawh, ei gel hun in hong pai kei inteh. Ai hang kiging den ding a. Zing ciang hong pai vat thei mah inteh. Thai ciang hong hi, ai ciang a ni bel kei gen thei. Ei gen thei. Ai hang ei lam pan hong gen bel, teacher tak hong gen bel, kiging kholsa inteh. I om den ding. Kiging kholsa cih tak ciang a, a ni cian, a ni pen ciangtan ding, a ni pen hi siset ding cih, hong cihna hi lo. Tua zah cih phan in, nang lam pan a, nang gen na mah. Okay, sia kei lam pan gen nop cih sang in a, question dan in a, hong pai nuam pian ing in a. Tua le nang, rapture zong om ding, second coming zong om ding ci a, a um ngiat na hi dia? Rapture zong om. Kei lam lam a bang le, tamzaw bang ka lung lut het lo hi na maw, hong pai hi, hong pai lam ding. Hi na khat lam bel le, a tawpna lam bang hi na, kei bang, tua lam a tai lo zaw hi na, kei a bang hi na, readiness tak a om ding hi zaw, kei a bang. A rapture hong pai hi zong a, second coming hong pai hi zong a maw. Readiness a om ding tua hi zaw kei a bang. Okay, hong pai ding, rapture om hi, om lo hi. Second coming om hi, om lo hi. Cihte zaw sang in a. Ei, i upna mah ne. Upna pen kician tak a om ding thupi zaw. Ci dan lam a hi zaw pen maw. Pawlkhatte bel rapture hong pai ding thu tawh hih second coming tawh hun zang in a gospel voi nga bel om e maw, lauhuai kap ziazia mai. A launa uh ciang pen bel pawlkhat sung bek e. Itna man tawh na khat lo maw. Pai lo e, lauh mana e maw. Lauh mana, pa khak lo ding mana lauh. Ayang. Cinam na it taktak a, itna man tawh respond, faith taktak a respond te a ding bel lauh kul lo e. Bang hun bang hun ahi zong. Ok, sia, tua hi leh tun tua na gen na lian ah, tua rapture tawh lungsim vau in a, lauhna guan in a, lungdamna thu i genna sung panin a, a lauhna hang un a Jesu pen Kumpa Honpa in a a sang mi a om thei diam? Om bang hi leh tuate pen gupkhiatna taktak a ngah uh diam, vangam a tung uh diam cih khat nang i muhdan khat nong gen thei diam? Lauhna tawh a ngah zong om in teh, tua lauhna pen bel a khawl lo in a, pawlkhatte le zung thuk lut in a, itna tawh bel, itna cih na om thei, om suak mai. A hang amau lungsim a, a hong, a kiu masa pen lauhna. Tua hi leh, a tuamtuam kibang. Tua pen khial lua, mawh lua hi, man kei hi cih dot theih nading bel om tuan lo e maw? Om tuan lian lo hi na. Ei type technique hi ziau e maw? Tun pawlkhatte lo leh hong mawhsak dikdek phot e. Hong mawhsak dikdek phot e na. Tua i mawh lai, mawhsak dikdek bek i theih laitak hong si ngeu leng pen man lian ding e. Hong mawhsak dikdek phot na, hell gam hong koih phot e, hell pan hong kah tawh hong buak to leuleu e. Technique le hong mawhsak dikdek phot e na, tua i ci. Hell pan hong kai to leuleu. Ci dan zong om e. Hi ven, hi ven.